Salsa Ruson bai Barsa borok kaijakmani kwtal kwtal kho. Ruson tei bini bihik bubar borok kaijakmani pore puila Valentine Day celebrate khaiwi borok nogo horo phaikha. Borok kwnwi onek khusi wngjak, haiphano borok saimaya o horo borokni langmao tamo wngno. A horo borok thui tongphuru Ruson samni jani rwchapmani khwnakha. Bo abono khwnawi atomsa bachai rwkha. Abo se bo nukha bubarno chukio kwrwi tei bongni roomni doga khulukjak. Bo nokni phataro thangkha tei bo nukha bubarno achugwi tongmani tei gan bo rwchabwi tongo. Ruson obono nugwi kwmang chai tongkha. Bo bubarno twi sarwi rwkha, abo se bubar tamjani mwlang chai tongkha, jemon bono thwi tongmani sicha rwma hai. Haiphano Ruson aphuru kunu phano saliya. Haiphano a horni simi bo belai khe uanai chinta kwlaijakha. Ayango bubarni sori bo din hor hai khe twrwk twrwk teibo bari rwrwgo. Bubar jephuru phano horo bachaui bo pura nok kotormao no a gano no gano rwchabwi tongo. Din sal hor bubar obo twi khe ma wngwi tongmani bagwi bini phan rok komi thangbaikha tei bini mwkhang rok tamjani hai wngwi thangbaikha. Salsa Ruson thwi tongphuru bo obo hai wngjakha, bono masaswk todrai sebwi tongma hai. Bo mokol phiyogwi bo nukha bubar bono todrai sebwi tongmani. Bini bwsak bukurok haino kuphur wng thangkha tei bini mokol bo haino kosom. Oboni pore Ruson bubarno ringkha, abo se ringma se bo teibo jolijagwi chirikhokha. Ruson todrai sebjagwi tongmani yokna bagwi bo bubarno chukini daga rwkha. Bubar taisa bachaokha tei Rusonno kirima sinjak khe mwnwi suru suru wngwi phunukha. Tei phorki haising khaisigwi baharwi thangkha. Ruson oborokno nugwi belai khe uanajakha. Bo phat phat khe thangwi bini bihikno khochaui hospital-o twlang thangkha. Swrapsani pore bubar sijakha, haiphano doctor sakha bo tai himaliya hwnwi. Oboni pore Ruson bubarni ganao mai charwi tongphuru, aphuru bubar bono sakha, bo obo hai wngjakha, bo imang nukma hai. A imango masa bwrwi bubarno kolobwi tongma hai. Ruson obono khna khe no bini mobile kairikha tei bubarno kaisa photo phunukha. O photo obono jephuru bubar imango o bwrwino nukmani haino. O bwrwi tei kebo ya, Rusonni ex bwrwi si. Ruson bono kaijaknani bagwi swmai tangjak. Tei aphuru bubarno manwi bo o bwrwino swmai rwmani jotono swbai sibaikha bo. Tei oboni pore o bwrwi belai khe uanai chinta khlaijagwi Rusonni kaijakmani dinono bo bithi chai thwi thangkha. Jephuru college-o tongphuru o bwrwi salbrumno rwchabwi khna rwma tongo, jemon tabuk bubar hohoro rwchabmani gan. Tei oboni bagwino Ruson puila o ganno khnaui mwlang chai tongo. Tei bo obo hai wngjakha, o phola o bwrwinino wngna hwnwi tei bono yagul suna phaio hwnwi. Tei bo yagul nai paikha, Rusonni samung hamyani bagwi bubar se manjaksio. Aboni bagwi Ruson sak sakno chaya hwnwi gosiui ma thangsinai.